ใช่ไหมครับ ลงมาค่อยๆ ลงทีละคนนะ ครับผม Yeah, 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 prăk, yeah, prăk, yeah. ยิ้มก็ได้ ยิ้มก็ได้อะไร โอเค ได้จ้ะ ครับ โอเค มาเอาไปก็ไม่ได้ Yeah จ้า yeah ครับ ที่เรามามันยังไม่สุด Yeah ว่าญาติเนี่ยนะด้วย เป็นไง เป็นไง เดี๋ยว ช้าๆ หน่อย ช้าๆ หน่อย ไม่เป็นไร Yeah, yeah นะ ต่อแถวครับ ต่อแถวครับ ต่อแถวได้นะ เดี๋ยว ฉันเดี๋ยว Yeah นะ ฉันนะ เดี๋ยวก็ลง Yeah. Yeah, yeah. ดูละ พี่ไปเกรด เกรดอ่อน พี่ไปเกรด เขาหาไม่มี ทิ้ง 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 Yeah, yeah, yeah. Yeah ต่างเดี๋ยวฮะ ปีนต้นมะพร้าวปะกล้าไหม โอ้ย เท่านี้แล้วอย่าง อย่าต่างนี่เนี่ย เท่านี้แล้ว แต่ชีต่างนี่เนี่ย ลง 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 อย่า โอ้ย เอ็ง อย่า กูละ ในน้ำได้ด้วยนะ Thôi, anh check sao? Nó à, quay lại xin nhiều có. ไม่ไป ไม่ไป Anh à, luôn mà ông nơn. Luôn như không bắt dụ. ไปนงกะ Yeah ฮะ Nơ pă, gin. Plơi Pơtuok. Hello, hello. Nơ pă nè, Việt Nam à? Việt Nam nè. Yeah. Kơ pơtah Israel lagi hoi nè nè. Ơ, yak rok, ya si lah. Ting ya tŭk ta, tơkă ta. เพื่อนแม่บอกน้ำไม่ลึกไง ลึกมากทะเล ทะเล Hello, so welcome to Hua Hin. มันดูเล็กมาก We are happy today. 10 อย่าไปใช่ไหม นี่มันสิ มันไม่หายใจได้เลย Kâo hiăp Mi, kâo hiăp ča čăt, tơ mơ̆n djơ̆ tơ ƀu tơ. Kơ lar. Anai kơ lar, thâo, kơ thâo anai hŏ anai. Yeah, yeah, yeah นะ Yeah, yeah นะ Anai nè. Yeah, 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 yeah. Nă, ở đây còn. Yeah, yeah, yeah. Cho bịp nă hả? Ơ, lu lah, tahan lah. Tahan lu lah. Tahan lu lah, tahan lah. Ơ, djăp dih, lăt anai. Nă lah, dŭng lah. Tơl xe anai, yang dih, truh yơh. Yơh, si yơh. Nă yơh. Kâo ƀing nă đa. How are you? How was your trip? Journey? Lah. Abih yơh, nă anai. Ơ, hê, ơ, hê. Mơ̆n hă, ƀuh yơh. Ngă. Rŏng biă čô đi. Dih, ya si dih. Mơ̆ jah djơ̆ anai anih anai. Ya si dih. Ƀơ̆r, anai, anai, kăp. Ih đăp ta dih lĕ, hăm? Hă? Ih đăp dih lĕ. Ih đăp ta dih. Sang mơi. Kŏn mơi. Pă yơh. Pă. Yă lah. Ơ, anai jeo prŏng tơ̆n. Lah. สวัสดีครับ Pă ră kơ dŏ anai, pă ră kơ dŏ anai. Pă ră kơ dŏ anai. Pă sang kơ dŏ anai. Anai ayŏng adơi ta, ta tơguan anai kă kruh dih sang dih đăm. Sang dih ta dŏ anai. Pă. Anai yơh, ayŏng adơi ta, ta mă mă kơ anai. Ơ. Ơ, anai anai, sang anai anai. Sang anai. Ăp yơh sang anai. Anai mơi anŭn anai. Ta đa kơi kơ ngŏ anŭn lah. Ta đa kơi kơ ngŏ anŭn ta anai, anai mơi anai. Mơi sang anai mơi anai. Đa ngŏ dih anai, dih anai. Wơl dih anai mơi anai kâo, dih anai kâo. Anai ya či anai, anai či. Kơ anai. Have a good day. Anai ta anai. Čĕ anai rĕ ta. Sang đăp ta anai anai. Ơ, thằng anai anai. Anai, či anai. Anai, huĭ ba wah, wah kơ ta tŏ pui anai, ŏm ñăm ta djơ̆ anai. Ih? Ih? Kơ lĕ huĭ ta ba pui ta ba wah anai, wah ta. Ŏm ñăm anai djơ̆ đŭng bai anai. Ơ, ăn năm thằng mày à. Anai mă ba wah anai, ba wah anai wah. Mă sĕt mă anai. Wah anai, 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 mă đŭng lah wah. Anai, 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 anai. Ak, ơ, ak met rĕ anai. Ak mơnih anai. Ơ, ya či, đa kơ ñu ya či, đa hlar đa. Sak ah. Thale, thale. Kơ tha lĕ. Tha lĕ. Ak mơ̆ hĭ. Ak. Anai yơh, anai yơh. Anai yơh si yơh.